Sesibini ngwelivangeli ibhalwa nguMateyu sahluko sesihlanu. Soyiqala ke kwelizwi lokuqala sithi ke ngezwi lesithathu ke siyingqine ngoamen ifundeka ngolu hlobo kwivesi yokuqala. Ke ke akuzibona izihlwele ezo wenyuka intaba waza akuhlala phantsi beza kuye abafundi bakhe. Ngelizwi lesibini wawuvula umlomo wakhe wabafundisa esithi ngezwi lesithathu banoyolo bangamahlwempu ngomoya umkani bamazulu ngoba. Bakonwatyiswa bona. Ulale ngomhla wawudlela ifa bona. Bathu banoyolo abalambele banxanelwe ubulungisa ngoba bakuhluthiswa bona. Banoyolo beleceba ngoba bakwenzele iceba nabo. Bona bahlambule inhliziyo ngoba bangibona uThixo bona. Bona abaxolisi babizwa ngokuthi bangonyana bakaThixo bona. Bona abathuliswa yinqobo olungisa umkani wamazulu bobaba. Bayolo nina xa bathe abantu banengcikivo banetshutshisi bathetha zonke izinto ezikhohlakeleyo ngani bexoka ngenxa yam. Ngiyakuzwela, vuya nigcobe kunene ngoba umvuzo wenu mkhulu emazulwini kuba benjenjalo batshutshisi baprofeti. Amen. Intonga zawa zatheleka.